Alléluia. Gloire à toi, Seigneur, gloire à toi, Jésus. Gloire à toi, Saint-Esprit. Hori bikatu karuma kuya sata karaba kande teshe karuma ya sata. Alléluia, Papa, alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Alléluia. Rama kanda kasata. Sheka rama sorio robo boya saka rama kanda rabaya soto. Gloire à toi, Jésus. Gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi. Oya makata kasambara sheria rababaya soto romo konda kashika rubaya soto rubaya sata. Ay, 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 masinte kashunda roboya sa. Gloire au Seigneur Jésus, gloire à toi, Seigneur. Alléluia, Seigneur. Nous rendons gloire à ton nom, nous rendons gloire à ta voix, nous rendons gloire à tes desseins, nous rendons gloire à Père Céleste, au nom tout-puissant de Jésus, par le Saint-Esprit. Oh, alléluia. Koria ramakanda kasaria rabakanda rasiri. Alléluia, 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 alléluia. Orimira makunta kasharia rababaya soko robokote keseria rababaya sandara shiki. Alléluia, merci Seigneur. Alléluia. Uramakata kasandara saria rababaya soko robokunda kasaria rababaya saka. Kiramakaya sandoro shiki rebekando kasori. Hallelujah, hallelujah. Kuramakata kasandara shiria rababaya soto. Kisandura kuramakata rabaya sata. Hallelujah, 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 hallelujah. Kiramakandara saria rababaya soto. Kuramashaka rabasondo kusuria rababaya saka ramakanda kasiki. Alléluia, Papa, alléluia. Baba Ṛebbi, ad k-nawi taswiɛt-agi gar ifassen-ik tura akka. Ad k-ḍelbeɣ Ṛṛuḥ-ik Uqdis ad d-iṣubb fell-aɣ. Ad yili d netta ara ɣ-yesseɣren awal-ik, a Yasuɛ. Ad n-rreɣ akka iman-iw gar ifassen-ik, a Yasuɛ. K-iniɣ ma yella tettutiliziḍ aɣyul, tettutiliziḍ, kkes-d acu ur tettutiliziḍ ara, mebla ma ssitiɣ-ten-id merra. Ḍemɛeɣ d akken tu peux m'utiliser. Akken yeqqar yiwen ucnu, yeqqar-ak: "Si tu te sers de tout, Seigneur, sers-toi de moi. Si tu te sers de tout, Seigneur, sers-toi de moi. Prends mes mains et prends ma vie. Sers-toi de moi, je t'en prie. Si tu te sers de tout, Seigneur, sers-toi de moi." Yasuɛ, ad k-ḍelbeɣ d akken ad d-testmireḍ tiwet n Ṛṛuḥ-ik, ad teddu yal ḥaǧa ɛla ḥsab lebɣi-k. Teqqareḍ deg wawal-ik, a Baba Ṛebbi, tamegra teqwa, ulac iqeddacen, aql-i gar ifassen-ik. Sqedec-iyi, neǧǧel tmannayt-ik, a Yasuɛ. Avec toute humilité, s wannuz, a Yasuɛ. Oh, alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. Ẓẓalleɣ tura s lebɣi-k, s yisem-ik, a Baba Ṛebbi. Akken ad tmasseḍ yal yiwen ay yeslen i lvidyu-agi. Ad tmasseḍ deg umkan-nni i s-ilaqen, anda akken yeḥwaǧ ḥellu. I wakken ad t-id-tawiḍ ɣer tgeldit-ik, xaṭer lebɣi-k d akken yal yiwen ad yessiweḍ ɣer leslak n terwiḥt-is. Ad amreɣ tura, anda yella ṛṛuḥ amcum, ṛṛuḥ ameɛfun qui empêche les gens ad ssiwḍen ɣer leslak n terwiḥt-nsen, ad yettwacudd tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Alléluia. Merci Seigneur. Ura makaya sondoro shoria rababaya saka. Kura bakunda kasharia rababaya sandara seria rababaya soto. Alléluia. Ad nsel i la louange, syin akkin ad neɛreḍ ad nkemmel tiseddarin-nni nebda ssmana iɛeddan, ɣef wayen yeɛnan la culpabilité, i wakken yal yiwen deg-neɣ ur yesɛi ara la culpabilité. Amin. Ur nesɛi tugdi s zdat lɣaci, ma s yir tmuɣli ɣ-d-ttxezzireɣ. Nettkel ɣef Ṛebbi, ɣur-s i nettdari, yiwen ur iɣelli zdat iɛdawen. Ur nesɛi tugdi s zdat lɣaci, ma s yir tmuɣli ɣ-d-ttxezzireɣ. Nettkel ɣef Ṛebbi, ɣur-s i nettdari, yiwen ur iɣelli zdat iɛdawen. Nekkni d arraw n tafat, nexḍa i ṭṭlam. Tettunefk-aneɣ tezmert ad tt-nessexdem. Nekkni d arraw n tafat, nexḍa i ṭṭlam. Tettunefk-aneɣ tezmert ad tt-nessexdem. Mačči s ujenwi i nekkat deg imenɣi, s wawal n Ṛebbi akked tẓallit. Aɛdaw ass-agi d tarwa ruḥani, ma nessin-aɣ nekkni yeɣleb ddunit. Mačči s ujenwi i nekkat deg imenɣi, s wawal n Ṛebbi akked tẓallit. Aɛdaw ass-agi d tarwa ruḥani, ma nessin-aɣ nekkni yeɣleb ddunit. Nekkni d arraw n tafat, nexḍa i ṭṭlam. Tettunefk-aneɣ tezmert ad tt-nessexdem. Nekkni d arraw n tafat, nexḍa i ṭṭlam. Tettunefk-aneɣ tezmert ad tt-nessexdem. Smeqqsen-aɣ deg wul-iw, serseḍ lehna tsedder ɣur-i, kkseḍ-iyi-d si lmerta, asmi kksen-aɣ deg wul-iw, serseḍ lehna tsedder ɣur-i, kkseḍ-iyi-d si lmerta, teččureḍ ul-iw s ṛṛuḥ-ik, tserseḍ fell-i, tqebleḍ-iyi s ddnub-iw, tessareḍ-iyi, teččureḍ ul-iw s ṛṛuḥ-ik, tserseḍ fell-i, tqebleḍ-iyi s ddnub-iw, tessareḍ-iyi. A tarwiḥt-iw, sirem d Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem d Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. ttmektiɣ yal ass ddnubat-iw, amek ara d-aẓeɣ ar ɣur-k s wammus-iw, meɛna leɛfu ɣur-k i yella ay amsellek-iw. Imdanen merra ssawalen agellid-iw, meɛna leɛfu ɣur-k i yella ay amsellek-iw. Imdanen merra ssawalen agellid-iw. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. Nekkni d agdud-ik, tsellkeḍ s mmi-k, i d-tefkiḍ asfel fell-aneɣ, d asfel i ccan-ik, neddu di lebɣi-k, imi ur tettuḍ ara. Nekkni d agdud-ik, tsellkeḍ s mmi-k, i d-tefkiḍ asfel fell-aneɣ, d asfel i ccan-ik, neddu di lebɣi-k, imi ur tettuḍ ara. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi. Aql-aɣ netḥeyyeṛ mazal, muḥal ad neqḍeɛ layas, ttɛassa-t deg yiḍ deg uzal, nettraǧu-t melmi ad d-yas. Aql-aɣ netḥeyyeṛ mazal, muḥal ad neqḍeɛ layas, ttɛassa-t deg yiḍ deg uzal, nettraǧu-t melmi ad d-yas. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini-t akk halliluya. Hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, hallilu, halliluya, ad nini-t akk halliluya. A win i yerǧan tisin, xas rǧu ass-a ad d-yas. Nnan-t-id wid yettweṣṣin, iri wi qeṭɛen layas. A win i yerǧan tisin, xas rǧu ass-a ad d-yas. Nnan-t-id wid yettweṣṣin, iri wi qeṭɛen layas. Zreɛ awal-is di tudrin, di kul tamsalt ttkel fell-as. Anda teddiḍ yedda din, deg wul-ik i yeɣza lsas. Zreɛ awal-is di tudrin, di kul tamsalt ttkel fell-as. Anda teddiḍ yedda din, deg wul-ik i yeɣza lsas. Aql-aɣ netḥeyyeṛ mazal, muḥal ad neqḍeɛ layas. Ttɛassa-t deg yiḍ deg uzal, Yettraǧu-t melmi ad d-yas. Allilu, alliluya. Allilu, alliluya. Allilu, alliluya. Ad nini-t akk alliluya. Allilu, alliluya. Allilu, alliluya. Allilu, alliluya. Ad nini-t akk alliluya. Igenwan akk ad ldin, ad d-iban di lɛaḍima-s. Lmalaykat akk ad s-d-zzin, ad t-mmagren wayetma-s. Igenwan akk ad ldin, ad d-iban di lɛaḍima-s. Lmalaykat akk ad s-d-zzin, ad t-mmagren wayetma-s. Si kul tawin di meɛra win yeqqim, mkul wa tejjem-it yemma-s. Si kul tama acu s-d-ttawin, d imraḍen ar tmeɣra-s, d win i t-yugin yeqqim, mkul wa tejjem-it yemma-s. Aql-aɣ netḥeyyer mazal, muḥal ad neqḍeɛ layas, ttɛassa-t deg yiḍ deg uzal, yettraǧu-t melmi ad d-yas. Allilu, alliluya. Allilu, alliluya. Allilu, alliluya. Ad nini-t akk alliluya. Allilu, alliluya. Allilu, alliluya. Allilu, alliluya. Ad nini-t akk alliluya. Terǧa-yaɣ akk tmeddit, lweqt ad iɛedda am lebraq. Am win yargun targit, taṣebḥit wanda d-ifaq. Terǧa-yaɣ akk tmeddit, lweqt ad iɛedda am lebraq. Am win yargun targit, taṣebḥit wanda d-ifaq. Yak yal tiṭ ad s-nettwali-t, mi yiṭij ma d-icerreq. Ttḥessben ddunit, d netta i d bab lḥeqq. Yak yal tiṭ ad s-nettwali-t, mi yiṭij ma d-icerreq. Ttḥessben ddunit, d netta i d bab lḥeqq. Aql-aɣ netḥeyyer mazal, muḥal ad neqḍeɛ layas. Ttɛassa-t deg yiḍ deg uzal, tettraǧu-t melmi ad d-yas. Allilu, alliluya. Allilu, alliluya. Allilu, alliluya. Ad nini-t akk alliluya. Allilu, alliluya. Allilu, alliluya. Allilu, alliluya. Ad nini-t akk alliluya. Allilu, alliluya. Allilu, alliluya. Allilu, alliluya. Ad nini-t akk alliluya. Allilu, alliluya. Allilu, alliluya. merra i d ntekka. Kečč i d lɛinṣer, deg-k merra i d neswa. Keččini d aẓru, fell-ak merra i d ntekka. Kečč i d lɛinṣer, deg-k merra i d neswa. Keččini d tudert, s tudert ur nfennu ara. Keččini d tudert, tudert ur nfennu ara. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-d-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-d-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Ad k-ncekkeṛ, d kečč kan i yuklalen. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Ad k-ncekkeṛ, d kečč kan i yuklalen. A Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. A Sidna Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-d-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-d-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. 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 Teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Alléluia. Oui, d kečč ara neɛbed, a Yasuɛ. Teḥyiḍ gar-aneɣ, terriḍ-aɣ-d asirem, tefkiḍ-aɣ tafat, tefkiḍ-aɣ tazmert, tefkiḍ-aɣ lǧehd s ṛṛuḥ-ik, tefkiḍ-aɣ ḥellu, tefkiḍ-aɣ leslak. Oh, alléluia. A wi iḥemmden ṣṣbeḥ tameddit, yekka wass d leḥmadi, a Yasuɛ. Alléluia. Am akken d-nniɣ di tazwara, ad nkemmel aselmed-nneɣ n ubrid iɛeddan. Am akken d-nenna abrid iɛeddan belli qu'il n'y a plus de condamnation à celui qui est en Christ. Ulac, ur tezmireḍ ara ad tḥekmeḍ ɣef win yellan di Yasuɛ Lmasiḥ. Win yumnen yettusellek, il n'y a plus de condamnation. Donc, neɣra-d abrid iɛeddan akken kra n tseddarin. Donc, il n'y a donc maintenant aucune condamnation. Wagi ad t-naf di tebrat n Ṛuman. Ayat Ṛuman, donc, aḥric wis 8, taseddart tamenzut. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Voilà, tigi d taseddart n ubrid iɛeddan. Sagi ad nkemmel tiseddarin tura, ma tebɣam ad wen-d-smektiɣ kan akken tiseddarin deg qqareɣ deg ubrid uḥric iɛeddan, arma wwḍeɣ-d ar wanda d-wwḍeɣ abrid iɛeddan, syenna ad nkemmel. Amin. Donc, neɣra-d diɣenna di tebrat n Ṛuman toujours, neɣra-d taseddart tis 24 deg uḥric wis 3. Neɣra-d diɣenna di tebrat tis snat i At Kurintus deg uḥric wis 5, taseddart 21. Neɣra-d toujours di tebrat n Ṛuman, i wat Ṛuman, alors, aḥric wis 8, taseddart 30. Neɣra-d di lecɣal n Ṛṛusul neɣ deg yimceggɛen, donc deg uḥric wis 13, taseddart tis 39. Neɣra-d di At Ṛuman diɣenna aḥric wis 5, taseddart tamenzut, tagi d-neɣra akka Donc, akkagi, nwala belli qu'on est justifié par Jésus-Christ, par la foi. Neɣra-d daɣen di Nnbi Icɛaya, di l'Ancien Testament, di Lɛehd Aqdim. Neɣra-d deg uḥric wis 53, neɣra-d taseddart tis 11. Neɣra-d toujours deg At Ṛuman, di tebrat n At Ṛuman, aḥric wis 8, taseddart 33. Neɣra-d taseddart tis 34 daɣen. Neɣra-d diɣ di At Ṛuman, aḥric wis 5, taseddart tis 9. Neɣra-d aḥric wis 5, toujours Ṛuman, taseddart 18. U taggarut akk i d-neɣra, d ayen isem-is, Nnbi Icɛaya 43:25. C'est moi, moi qui efface tes transgressions pour l'amour de moi, et je ne me souviendrai plus de tes péchés. Donc, neɣra-tt-id, nufa belli s leḥmala-ines yeqsed, yessemḥa merra ddnubat-nneɣ, yerna ur ten-id-yettmekta ara. Amin. Donc, ass-agi, ad nkemmel tiseddarin nniḍen i d-yettbegginen toujours belli ddnub-nneɣ yemḥa-t, yekkes-it, ddnub-nneɣ dayen yeffasi, ixelleṣ fell-as, ur neḥwaǧ ara ad nekcem ar lḥebs i ihegga cciṭan i txelqit. Ihegga-tt, oui, nezmer ad nini ihegga-tt cciṭan, parce que ǧahennama tettwaxleq i cciṭan d yigad i t-itebɛen. U cciṭan yettkellix-aɣ arma nettculpabiliser, umbeɛd neggar-id xaṭer toute chose est par conviction. Sans conviction, ma yella ur tesɛiḍ ara tira lḥaǧa, d ddnub. Akka. Amin. Donc, ass-agi, ad nkemmel tiseddarin nniḍen, abrid-agi, ad nruḥ ar wayen d-yenna Dawed di les psaumes, di lmezmurat, les psaumes, neɣ ihellilen. Alors, ad neddem taseddart tamezwarut, ad tt-id-neddem deg uhellil 103. 103. Donc, taseddart tis 12. Err-d kan tawwurt-nni. Neɣ err-iyi-d kan tawwurt-nni. Donc, taseddart tis 12. Alors, d acu i d-yenna s tefransist? Yenna-yak: Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Yenna-yak akken yebɛed ccerq ɣef lɣerb, i yessebɛed fell-aɣ lmeɛṣiyat-nneɣ, ddnubat-nneɣ. Donc, akken yebɛed ccerq ɣef lɣerb, s teqbaylit nennum neqqar-d akken yebɛed igenni ɣef lqaɛa. Akka, ça nous parle mieux. Mais akka i yura, yura akken yebɛed ccerq ɣef lɣerb, i yessebɛed ddnubat-nneɣ fell-aɣ, lmeɛṣiyat-nneɣ fell-aɣ. Amin. Ur nesɛi ara d acu ad d-nessefhem di tseddart-agi. Yebɛed, elle est claire. Voilà. Mais tura-d akkagi, taseddart nniḍen i ɣ-d-yettaken ttbut belli Ṛebbi yessebɛed fell-aɣ ddnubat-nneɣ. Amin. Ad nuɣal ɣer tseddart di Nnbi Icɛaya. Donc, di l'Ancien Testament, di Lɛehd Aqdim, bac akken ad nẓer, yeɛni, axaṭer wid iɛeddan aṭas i d-neɣra di Lɛehd Ajdid. Mais même di Lɛehd Aqdim, icar-it-id, yenna-t-id belli ad d-yeḍru yakk ccɣel. Akka. Donc, Nnbi Icɛaya, alors, aḥric 44, aḥric 44, taseddart tis 22. Donc, 44:22. Alors, anda yella 44:22, cukkeɣ d wa. Voilà, d wagi. Donc, imarki-t-id s tefransist, yenna-ak: J'efface tes transgressions comme un nuage et tes péchés comme une nuée. Reviens à moi, car je t'ai racheté. Sefḍeɣ lmeɛṣiyat neɣ ddnubat-ik am usigna, ddnubat-ik am tagut. Uɣal-d ɣur-i, axaṭer fdiɣ-k-id. Uɣal-d ɣur-i, axaṭer tefdiḍ-t-id, ixelleṣ, yefda-k-id. Je t'ai racheté. Voilà. Sefḍeɣ lmeɛṣiyat-ik am usigna. Wala usigna, ma iruḥ akken usigna, ad teṣfu tegnawt, akken i yekkes lmeɛṣiyat-inek. Amen. Ddnubat-ik am tagut. Uɣal-d ɣur-i. Donc, dagi, yefka-yaɣ-d anaf lamer, uɣal-d ɣur-i. Iɛreḍ-aɣ-d ad nruḥ ar ɣur-s. Uɣal-d ɣur-i, xaṭer fdiɣ-k-id. Acimi i d-yenna uɣal-d ɣur-i? Uɣal-d ɣur-i, xaṭer fdiɣ-k-id, xaṭer xellṣeɣ fell-ak, xaṭer uɣeɣ-k-id, xaṭer telliḍ tenziḍ i ddnub, tura uɣeɣ-k-id di lḥeqq, i tidet, i ubrid i iṣewben. Xellṣeɣ deg ubrid-ik. Zik-nni tettwalaseḍ, tura ur tettwalaseḍ ara. Fdiɣ-k-id. Ma d-tefduḍ lḥaǧa, ça veut dire ad txellṣeḍ. Netta ixelleṣ s lmut-is fell-aɣ. Amin. Ad nuɣal ar Lɛehd Ajdid, nuɣal ar Iɛibraniyen, Hébreux. Donc, Hébreux, d acu i d-yenna Hébreux? Alors, Iɛibraniyen, donc, aḥric wis 10, taṣeddart tis 17. Iɛibraniyen 10, 17. Alors, s tefransist, yenna-ak: Et je ne me souviendrai plus de leurs péchés, ni de leur iniquité. Ay, ay, ay. Ad d-yesmekti ula d amek. Alléluia. Donc, taṣeddart tis 17: Ur ttuɣaleɣ ara ad d-mmektiɣ ddnubat-nsen akk d ssiyat-nsen. Ur ttuɣaleɣ ara ad ten-id-mmektiɣ. Ixelleṣ, yemḥa-ten, ur ten-id-yettmekti ara. Wala ma truḥeḍ akken tqerrbeḍ, ad ttubeḍ zdat Ṛebbi, ad s-tiniḍ semmeḥ-iyi ddnub-agi, xedmeɣ aya, ad ttubeḍ sincèrement, ad tbeddleḍ, ad tqesdeḍ. Azekka-nni, ma truḥeḍ ad tẓalleḍ, ad d-temmektiḍ ddnub-nni. D amcum i t-id-yesmektayen bac ad k-yekkulpabilizi. Ad truḥeḍ ɣer zdat Sidi Ṛebbi, ma thedreḍ yid-s, ad truḥeḍ diɣ ad s-tḍelbeḍ tura, ulac. A Ṛebbi ur d-yettmektay, ça y est, tubeḍ abrid, tḍelbeḍ ssmaḥ, tubeḍ sérieusement, tbeddleḍ tikli, tuɣaleḍ ara d ddnub-ik, ad truḥeḍ ɣer Ṛebbi, ad s-tiniḍ xedmeɣ aya. Ah, nerregl-itt. Ur cfiɣ ara ɣef ddnub-agi d-theddreḍ akka. Il a décidé ad tt-yettu. Mačči d tikli i itettu, mačči c'est pas, hein? Nekkni s yemdanen ntettu, mais Ṛebbi ur itettu ara. Akka, mais il a décidé, ak-yeqqar, décidé, ata, taṣeddart, ur ttuɣaleɣ ara ad d-mmektiɣ ddnubat-nsen akked ssiyat-nsen. Ah, je ne me souviendrai plus de leurs péchés ni de leur iniquité. Amin. Tanemmirt a Baba Ṛebbi, xaṭer teddisidiḍ, tqesdeḍ, trefdeḍ lqesd d akken ad aɣ-tsemḥeḍ. Tessawleḍ-aɣ-d ad d-naẓ ar ɣur-k. Tefdiḍ-aɣ-d s idammen n mmi-k, yerna tqesdeḍ, trefdeḍ lqesd ur d-tettmektiḍ ara ddnubat-nneɣ d ssiyat-nneɣ. Tanemmirt a Yasuɛ. Amin. Ad nɣer tagi, abrid-agi di Lɛehd Aqdim, di nnbi Mixay neɣ Mici. Ha? Mici. Alors, Mici, qlil, qlil ma t-id-nɣer. Bon, mačči Malaci, mais d Mici. Mici, Mici, anda telliḍ a Mici? Ah, Mixa. Mici, waqila d Mixa. Aǧ ad nwali, ad nwali, ad nwali. Donc, Mici 7:19. 7:19. Acu i d-yenna? Yenna-d, il aura encore compassion de nous, donc s teqbaylit mixa. Il mettra sous ses pieds nos iniquités, tu jetteras au fond de la mer tous leurs péchés. Ad iḍegger akk ddnubat-nneɣ ɣer lqaɛet n lebḥer. Alors, s teqbaylit, yenna-yak ad yuɣal, ad d-yeḥnin fell-aɣ, ad yarez ddnubat-nneɣ, ad ten-iḍegger ɣer lqaɛ n lebḥer, ad iḍegger ɣer lqaɛet n lebḥer lmeɛṣiyat-nneɣ. Ha, d acu d ddnubat-nneɣ, ad yernu ad iḍegger lmeɛṣiyat-nneɣ, nos iniquités, ɣer lqaɛet n lebḥer. Ayagi akk ixdem-it fell-aɣ. Ɣef ass-agi, ma yella mazal nettḥussu iman-nneɣ d imednuben, neɣ ur nuklal ara, neɣ ur nettqerrib ara neẓẓal, neɣ melmi nesɛa lmeḥwiǧat, ad nruḥ ad nettnadi anwa yeẓẓallen fell-aɣ, ilaq ad nadi anda yella lmuckil. Ya yettkellix-ik cciṭan, ya mazal ur ttubeḍ ara, mazal ur tessineḍ ara Ṛebbi. Parce que Ṛebbi yerfed leqsed, yeḥya-yaɣ-d, akken ad nbeddel tikli. Yeẓra belli mazal ad neɣli, yeẓra belli ɣas ntub, ɣas neqbel-it di tudert-nneɣ, mazal aṭas n lecɣal i mazal ilaq ad beddlen. D'ailleurs, yenna-k renouvelez votre intelligence, xaṭer simmal ad nleḥḥu di tmasiḥit neɣ ad nleḥḥu deg ubrid n Yillu i ɣ-d-ihegga s ubrid n Yasuɛ Lmasiḥ, simmal ad nettbeddil, simmal ad nettizdig. Mais tazwara-nni ur zeddigit ara. U ar tura mazal nesɛa lecɣal i ilaq ad ten-nbeddel. Win i k-yennan belli je suis sans péché, yenna-yak c'est un menteur. D akeddab i yella. Akka, mais nesɛa win ittcafaɛen fell-aɣ, win iheddren fell-aɣ, ad nessiwel, ad neḍleb ṛṛuḥ-is, ad aɣ-yesseqdes, ad aɣ-yessired, ad aɣ-imel iberdan. Amin. Halleluya. Ad nuɣal ar Irmiya, abrid-agi, ad nuɣal ar Irmiya. Ufat, yenna-t-id partout belli k-isemmeḥ-aɣ, yenna-t-id deg uxenfuc merra n lenbiya-ines. Akka, ad nruḥ ar Rebbi, Jérémie, Irmiya, Irmiya, Hucaɛ, Ḥizikiyal, Irmiya, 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 anda tella Irmiya? Ataya usḥis n Irmiya, ṣafi, ataya Irmiya. Ok. Alors, Irmiya, yenna-ak donc deg uḥric wis 31, taṣeddart 34. Aḥric 31, taṣeddart 34. 31, 34. Alléluia. Gloire à Dieu. Attan dagi. Ufiɣ-tt, ufiɣ-tt, ufiɣ-tt. Alléluia. Voilà. Donc, s tefransist, d acu i d-yenna? Car je pardonnerai leur iniquité et je ne me souviendrai plus de leurs péchés. Akka, yiwen ur yesselmad arfiq-is neɣ, alors, 31, 34. Yenna-d Umeɣlal, ad rreɣ ccariɛa di lbal-nsen, ad ḍefɛeɣ deg wul-nsen, nekk ad iliɣ d Illu-nsen, nutni ad ilin d agdud-iw. Irmiya, Ẓriɣ ara acimi, mais akka, balak teɣleḍ la référence-agi. Akka, donc la référence i ṭṭfeɣ, balak teɣleḍ, mais de toute façon, ad wen-d-iniɣ kan akkagi, yenna-k, car je pardonnerai leurs iniquités, donc ad ɛfuɣ ṣṣfiyat-nsen, et je ne me souviendrai plus de leurs péchés. Am tin akken i s-yellila, ur d-yettmektay ara ddnubat-nneɣ. Amin. Alors, yenna-t-id deg Iɛibraniyen 8:12 diɣen, yenna-k, parce que je pardonnerai leurs iniquités et que je ne me souviendrai plus de leurs péchés. Alors, plusieurs fois, acḥal d abrid, mačči d yiwet tseddart anda i d-yenna, ur d-ttmektiɣ ara ddnubat-nsen. Ad ttuɣ ddnubat-nsen. Amin. Donc, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Wagi, ad t-naf deg wilat deg Ihellilen 103, nuɣal arma d 103-nni ma tebɣam. D acu abrid-agi, taseddart-agi tis tlata, taseddart tis tlata, dinna d acu d-yenna, yenna-yak ad sseḥluɣ même lehlakat-nsen. Akka, donc ad yesseḥlu même lehlakat. Alors, Ahellil 103, taseddart 3. Isem-is, taseddart 3. Ahellil aḥric 103, taseddart 3. Acu d-yenna, yenna-yak ayen akk yellan deg-i, alors, taseddart tis tlata, d netta i yettsemmiḥen akk ddnubat-iw, i yesseḥlayen merra lehlakat-iw. D Ṛebbi, d Yillu, d Yasuɛ Lmasiḥ, d ayen d awen-ihwan, Yillu yiwen, d Ababat, d Amemmit, d Ṛṛuḥ Iqedsen, d netta i yesseḥluyen lehlakat-nneɣ. Alléluia. Uqbel ad ḥebseɣ ciṭuḥ di tagi, xaṭer aṭas i yellan balak d imuḍan actuellement. Ur ẓrin ara amek, d ṣṣeḥ, ur ẓrin ara amek ara xedmen. Ɣef wayagi, donc, aṭas i yellan d imuḍan, mi ur ẓrin ara amek ara ṭṭfen ḥellu. Acimi ur zmiren ara, neɣ ur ẓrin ara amek ara ṭṭfen ḥellu, xaṭer ar ɣur-sen, yenna ṭṭbib belli ur tḥelluḍ ara. Donc, ulamek ara ad tamneḍ ad teḥluḍ direct. Mais yettun belli Ṛebbi d Ṛebbi, ṭṭbib weḥd-s, mais Ṛebbi d Ṛebbi. Ɣef wayagi, ilaq ad nqerreb s wannuz, s liman ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. Ma ur nessin ara ad s-neḍleb, ad ɣ-yesseḥfeḍ amek i zemreɣ ad ṭṭfeɣ ḥellu. Xaṭer lebɣi n Sidi Ṛebbi, lebɣi n Yasuɛ Lmasiḥ d akken yal yiwen ad yessiweḍ ɣer leslak n terwiḥt-is. U di leslak yella ḥellu, yella ssɛaya, yella lehna, yella lferḥ, yella kul ḥaǧa di leslak, c'est un paquet, am akken qqaren deg wanat la publicité deux en un. Dagi, di leslak yella kullec, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ kullec. D'ailleurs, llan agad, par exemple, i d-iruḥen yusan-d ar Yasuɛ Lmasiḥ, qeblen Lmasiḥ di tudert-nsen. Ayɣer? Xaṭer ḥuzen-d ḥellu sɣur Yasuɛ Lmasiḥ. Dinni i faqen d acu-t Yasuɛ Lmasiḥ. Llan widak, par exemple, llan ttwacudden s lerwaḥ imcumen, imeɛfan, ttuserrḥen, d ayen i ten-id-yewwin ar Yasuɛ Lmasiḥ, xaṭer Yasuɛ Lmasiḥ iserreḥ-asen. Ṛwan tazzla, ṛwan lexlaṣ n ṭṭebba, ṛwan iderwicen, ṛwan, mais yiwen n lweqt anda d-qelben udmawen-nsen ar Yasuɛ Lmasiḥ, Yasuɛ Lmasiḥ iserreḥ-asen-d dinna. I fehmen d acu-t Yasuɛ Lmasiḥ, d ayen i ten-id-yewwin ar Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, tura ma yella wi d-isellen mazal ur yessin ara Yasuɛ Lmasiḥ neɣ yenneɛtab d amuḍin, ẓer belli tout est possible à celui qui croit. Kullec yezmer-as win yettamnen. Ma tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, tesɛiḍ la foi, taflest, ulac lehlak i yezmer. Le cancer iḥellu, l'asthme iḥellu, amezwaru d nekkini, j'étais asthmatique. N'importe quelle maladie. D'ailleurs, nekkini umneɣ belli Les maladies-nni d-qqaren ṭṭebba ur ḥellunt ara, neɣ ad tɛiceḍ s ddwawi, d tidak i yesseḥluy Ṛebbi. Pourquoi? Parce que ulac wa k-yinin nezmer ad tesseḥluḍ. Dinna i d-yeggar afus-is Yasuɛ Lmasiḥ. Xaṭer lmuɛǧiza am tin, d abeḥri, iwet-ik ubeḥri, teḥliḍ. Ur k-ttɛib, bien sûr, iɛedda d abeḥri, tefra tfuk. Tefra. Mais ma ad d-tiniḍ yiwen yesɛan cancer, ad s-d-yini ṭṭbib, mazal-ak 6 cchur ad temmteḍ, netta ad yeqleb udem-is ar Yasuɛ Lmasiḥ, ad yuɣal ad kecreh, ad yettru, ad yettru i Ṛebbi, umbeɛd ad d-yawi 20 sna, 30 sna, ur sɛiḍ i t-yuɣen, neɣ ad iruḥ ar ṭṭbib ad as-iɛawed les analyses, ad s-yini sani i iruḥ lkanser-inek, winna d ṣṣeḥ, d lmuɛǧiza d ṣṣeḥ. Tigi i yebɣa Ṛebbi ad d-ibeggen iman-is, ad d-ibeggen tazmert-is, tamannagt-is, bac akken yal yiwen ad iqerreb ɣer ɣur-s, ad yissin Illu n tidet. Amin. Donc, ḥellu, c'est le pain quotidien n tarwa n Sidi Ṛebbi. Ḥellu, Ṛebbi yebɣa ad yesseḥlu. Maca, ilaq-aɣ ad nqerreb s wannuz, ilaq-aɣ ad nqerreb s teflest. Yenna-yak qu'il te soit fait selon ta foi. Ma tumneḍ ad teḥluḍ, ad teḥluḍ. Mi win yumnen ad yeḥlu, sur place, ad s-tiniḍ amek i k-, gloire à Dieu. Donc, il résiste. Ɣas yesla i les symptômes deg wul-is, ɣas iqubel-it-id wemcum, iḍegger-as-d les doutes d wiyaḍ, rḍiɣ lehdur-ik. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-d Ṛebbi ḥliɣ, s yisem-is ḥliɣ. Voilà, donc ad yettini ferme. Ad yettkel ɣef awal, ad yamen awal n Sidi Ṛebbi, ur yettamen ara les mensonges du diable i s-d-iṭeggiṛ. Ur yettamen ara les doutes-ines, ça vient du diable, le doute, ça vient du diable. La foi, oui, ça vient de Dieu. Lxuf, ça vient du diable. Acḥal n win, par exemple, ad yeṭṭef iman-is, ḥliɣ akka, akka, ad iruḥ walbeɛḍ, ruḥ ad tkontroliḍ, ruḥ akka, ur tugadeḍ ara, arma teɣliḍ, arma d, mais le diable ara yettḥdiqir. Aṭas, tesɛiḍ la foi, ara yettḥdiqir, ilaq ad k-id-yerr s amkan-ines. Ad k-yexdem lxuf, ad tazleḍ. Ma yella teɣliḍ dinna, tuzzleḍ, ad tkontroliḍ, ad k-terḍel le contrôle n cciṭan, ad k-yini tura qrib ad temmteḍ. Direct. Parce que yeṭṭef-ik-id s lxuf. Lxuf, c'est la foi du diable. Yenna-yak Job, yenna-yak, ce que tu crains, c'est ce qui t'arrive. D ayen ara tagadeḍ, d ayen ara k-d-iḍrun yid-k. Safi, il faut chasser lxuf s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Ad nkemmel encore s kra n tseddarin. Donc, newweḍ-d ar Éphésiens, alors, aḥric amenzu, taseddart tis 7. Ok, Éphésiens, Afasus. Ad nɣer taseddart-agi di Afasus. Ad s-iniɣ lɛeslama-s i weltma Lidya. Ferḥeɣ imi tella. D acu kupiɣ-am amikru, parce que mi ara heddreɣ, obligé, ilaq ara ṣṣut nniḍen. Amin. Mi ferḥeɣ imi telliḍ dagi. Donc, Rokoko, Éphésiens, Afasus. Amin. Donc, Éphésiens 1, 7. Donc, aḥric amenzu, taseddart tis 7. Ad t-id-nɣer s tefransist qbel, am akken nuɣ tanumi. En lui, nous avons la rédemption par son sang, la rémission des péchés selon la richesse de sa grâce. Hein? Donc, taseddart tis 7, d acu i d-tenna dagi? Tenna-ak, yis i nesɛa lefdi s idammen-is. Donc, yefda-yaɣ-d s idammen-is, am akken nwala déjà di tseddarin iɛeddan. Leɛfu n ddnubat, akken i tɣenna nneɛma-s, i tella nneɛma-s normalement. Akka, amin. Donc, selon la richesse de sa grâce. Teɣna, voilà, teɣna, donc, ça vient du mot richesse. Akka i tesɛa ṛṛeḥma-s. En fait, nezmer ad nini i tesɛa, au lieu ad nini i teɣna, iruḥ ar uɣenni, c'est pas la même chose. Ok? Donc, akken i tella nneɛma-s neɣ ṛṛeḥma-s. Amin. Donc, la grâce, ɛla ḥsab la grâce n Sidi Ṛebbi, donc, il nous a pardonné, il y a la rédemption des péchés. Yettusemma yemḥa yakk ddnubat-nneɣ s idammen-is, ixelleṣ fell-aɣ, donc nekkni dayen, il n'y a plus de condamnation. Amin. Amin, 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 amin. Alors, ad nɣer belli xaṭer llan agad, par exemple, zemren ad ɣlin di ddnub. Am akken t-id-nniɣ seg llina, nesɛa yiwen l'avocat, win yettcafaɛen fell-aɣ. Donc, ad nɣer di tseddart, di tebrat tamezwarut n Yuḥenna. Tabrat tamezwarut n Yuḥenna. Yuḥenna, c'est Jean, s tefransist, donc 1 Jean. 2, donc chapitre 2, aḥric wis sin. Taseddart tamezwarut, voilà, taseddart tamezwarut. Donc, 2, taseddart tamezwarut. Acu i d-yenna dagi? Yenna-yak, si quelqu'un a péché, nous avons un avocat auprès du Père, Jésus Christ le juste. Ma yella yiwen yedneb, nesɛa abugaṭu ar lǧiha n Baba-tneɣ, win mi qqaren Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, s teqbaylit, d acu d-yenna? Yenna-yak, ay arraw-iw imecṭaḥ, uriɣ-awen-d ayagi i wakken ur tdennbem ara. D acu ma tella tdennbem, yiwen, ma yella yiwen yedneb, nesɛa amḥaddi. Donc, l'avocat, c'est amḥaddi ur ubabat, d Yasuɛ Lmasiḥ aḥeqqi. Donc, nesɛa win yettcafaɛen fell-aɣ zdat Baba Ṛebbi. Mazal ad neɣli di ddnub, mazal, teẓriḍ lmuckel-nneɣ, c'est que mačči d adnab ur ndenneb ara, ad nedneb. Meɛna, le meilleur deg-neɣ, uḥric, win iḥercen deg-neɣ, c'est que mi d-ifaq d iman-is yedneb, ad yuɣal ɣef tgecrar, ad itub, ad iḍleb i Baba Ṛebbi i wakken ad d-ifk tazmert ur idenneb ara s nniḍen. Ur yettkemmil ara ad yettidir di ddnub. Nesɛa, bon, ur ḥemmleɣ ara ad tt-id-iniɣ, xaṭer aṭas i tt-yettarran les trois saluts, mais au fait, le salut merra. Mais quand même, mkul ḥaǧa deg umkan-is. Nesɛa ddnub n tfekka neɣ n tecriḥt, nesɛa ddnub, l'âme, tanefsit, nesɛa ddnub n ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ, asmi d-nlul d ijdiden, nɛawed talalit, zik-nni ṛṛuḥ-nneɣ yemmut, tura nɛawed talalit. Normalement, dayen, ddnub n ṛṛuḥ ur nettuɣal ara ɣur-s. Acimi? Ad d-iniɣ acimi. Xaṭer tura nerfed leqsed ad neɛbed Yasuɛ Lmasiḥ, Mmi-s n Sidi Ṛebbi. Ad neɛbed Illu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, dinna, dayen, ṛṛuḥ-nneɣ iɛawed talalit, ibeddel tikli, une bonne fois pour toutes, yeslek, wala neslek deg-s. Parce que ddnub n ṛṛuḥ d acu-t? Ddnub n ṛṛuḥ ur tettamneḍ ara s Ṛṛuḥ Iqedsen, tu vas pécher contre le Saint-Esprit. Ddnub n ṛṛuḥ ad truḥeḍ ɣer lemqamat, ddnub n ṛṛuḥ ad txedmeḍ iseflawen, ddnub n ṛṛuḥ, wigi yakk d ṛṛuḥaniyat i s-qqaren. Yettusemma d ayen yeɛnan lɛibada, ad tɛebdeḍ aɣyul, ad tɛebdeḍ aṣufi, ad tɛebdeḍ, wigi d ddnub n ṛṛuḥ. Tɛebdeḍ dderya, tɛebdeḍ tameṭṭut, tɛebdeḍ lemqam, tɛebdeḍ jeddi-k, tɛebdeḍ amrabeḍ, wigi yettusemma ad txedmeḍ Ṛebbi zdat Ṛebbi n ṣṣeḥ, Ṛebbi n tidet. Wagi d ddnub n ṛṛuḥ. Ddnub n tnefsit, alors, ddnub n tnefsit, llan wurfan, yella lekdeb, yella ur teqqareḍ ara neɣ ad teɣreḍ awal n Sidi Ṛebbi, ɣas teẓreḍ d acu i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, kečč txedmeḍ le contraire. D Ddnub n tnefsit, en fait, d ayen yeɛnan la connaissance n bab-is, kul yiwen amek i yettwali ddunit, kul yiwen la sagesse-ines, kul yiwen amek i... Alors, ddnub n tnefsit, yenna-yak: renouvelez votre intelligence. Ur ilaq ara ad nxeddem lecɣal am zik, zik balak nettwali-ten lhan, wennɛen, mais tura, ɛla ḥsab ayen isem-is, awal n Sidi Ṛebbi, quand on renouvelle notre intelligence, et ça veut dire ad nuɣal ur nettidir ara am at ddunit. At ddunit, par exemple, akken ur teskiddibeḍ ara, ur tettɛeddiḍ ara. Et c'est logique, normal, ar ɣur-s. Mais Ṛebbi yenna-k ur teskiddibeḍ ara. Ah, ddnub n tnefsit, akini, par exemple, ẓriɣ ara. Ur d-qqar ara tidet, ur tesɛiḍ i d-tenniḍ, mais ur d-qqar ara tidet. Ttekka ara, ggar ara iman-ik. Ɣas tḥeḍreḍ i lḥaǧa. Mais Ṛebbi yenna-k, ilaq ad tiliḍ d droit. Tu dois être témoin de la vérité. Nekkini yiwen ubrid akkenni, iruḥ-d yiwen ar ɣur-i, bon, yenna-k a Karim yelha, abrid tebɛeḍ yelha, même netta soi-disant zeɛma atan dinna deg ubrid-nni. Mais yenna-k, non, ur hedder ara i lɣaci, ɛac la foi-inek, et puis voilà, mi ara k-yerran tesɛiḍ les problèmes, tesɛiḍ ayen. C'est un conseil. Mais la parole de Dieu, mačči akka i d-tenna, tenna-k ruḥ, ini-t ayen i wen-yexdem Yillu. Ma yella ur heddreɣ ara ɣef la foi-inu, anda tella la foi? Tejma je suis égoïste, iman-iw kan, nekkini selkeɣ, wiyaḍ awer d-uɣalen. Et ça, ddnub n tnefsit. Après, yella ddnub n le corps, yessaweḍ man, isem-is Bulus, l'apôtre Paul, yenna-k anwa i yi-d-délivrin di le corps-agi izzuɣer, di lmeyyet-agi izzuɣer. Alors, ddnub n le corps, aṭas i yellan. Yella ddnub n tiṭ, yella ddnub n ṭṭabla, tettẓerrem ma thelkem akda, yella ddnub, aṭas, bon, voilà. Wagi d ayen yeɛnan ddnub n tfekka. Voilà. Bon, je pense, nexdem-d akkagi un peu de tour. Voilà, bac akken ur tettaẓay ara mliḥ vidéo-agi ad slen lɣaci. Donc, ad tt-neḥbes akka dagi. Tagi d aḥric wis sin. Nwala belli il y a plus de condamnation. Ok. Et en même temps, voilà, nezzi-d un peu partout, bac akken ad nwali amek, yeɛni, nezmer ad nidir tudert tamasiḥit. Amin. S-iniɣ i weltma Lidya ma bɣa telli amikru-ines, ma yella teḥwaǧ taẓallit, ma yella tesɛa kra usteqsi. Sinon, sakin, ad neẓẓal u ad nfak tavidyut-agi. Voilà. Bon, maɛlic ad k-seqsiɣ. Ah, justement. Di film nniɣ, ccɣel ma d-tenniḍ, ddnub, ccɣel neɛbed, ccɣel, ccɣel akken wida. Amek? Ccɣel, ddnub, ccɣel neɛbed, par exemple, kečč tenniḍ-d neɛbed tameṭṭut neɣ lɛebd. Ouais, d'accord. Neɣ ur tt-fhimeɣ ara. Iwa, bon, normalement, yewɛer ara, yeshel. Au fait, kra tesɛeddiḍ akk zdat Ṛebbi, zdat Yillu, xaṭer yenna-yak ad tḥemmleḍ Illu akteṛ n kullec, ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik. Kra tesɛeddiḍ akk nnig Yillu, llan, par exemple, lɛibad, ad yeɛbed ayla-s dderya-ines, faut pas les toucher, yenna-k yekkaw-as kan, d mumu ṭiṭ-is, dderya-s d mumu ṭiṭ-is. Ad s-tiniḍ yya ad nruḥ ɣer l'église, ad k-yini yella mmi, jjini mmi. L'église ad terǧu, Ṛebbi ad yerǧu, taẓallit ad terǧu. Tu vois? Dinna, ittusemma yuɣal yeɛbed llufan-nni i s-d-yefka Ṛebbi. D win i k-yenna, yenna-yak ɛebden ayen i d-yettwaxelqen, ǧǧan win i d-ixellqen. Akka, iṣurdiyen, ma llan lɛibad, par exemple, ttḥebbiren ɣef iṣurdiyen-nsen, leɛben iṣurdiyen-nsen, il faut pas toucher. Acuɣer, par exemple, di les évangiles, l'homme riche-nni d-iruḥen akken yenna-yas d acu ara xedmeɣ bac ad rebḥeɣ tageldit n Sidi Ṛebbi, yenna-yas, zzenz kullec, tbeɛ-iyi. Iruḥ yeḥzen, ur yezmir ad yeǧǧ iṣurdiyen. Parce que d iṣurdiyen i iɛeddan zdat Ṛebbi ɣur-s. Tu vois? Et c'est la même chose, des fois, ad yili yiwen, yesɛa tameṭṭut, iḥemmel-itt tellement que il oublie tout. Il oublie tout. Donc, c'est juste un exemple, mačči d tameṭṭut neɣ d ayen, mais kul yiwen yesɛa, yella yiwen, par exemple, mmektaɣ-t-id, di lweqt-nni, imi neqqar, d acu i d-yeqqar, ad iruḥ, iḥemmel ad d-yini, Ḥemza, donc, la question, La Réunion, j'espère ad tesleḍ après i winat, i la réponse. Iqqar-ak yemma akked la purée. Sin-agi iḥemmel-iten à fond. Ulac Ṛebbi, ulac les études, ulac, yesɛa yemma-s, yesɛa la purée. Donc, kul yiwen d acu i yesɛa deg wul-is. D ayen yeččur wul-ik, d win i d ṣṣeḥ-ik. Donc, ad teččar ul-ik d Ṛebbi. Wagi d ṣṣeḥ. Amin. J'espère tettuqennɛeḍ s la réponse-agi-inu. Sinon, ass nniḍen ad nqeṣṣer. Akka? Voilà. Bon, ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ken-ibarek Ṛebbi merra, kra n win yesmeḥsisen, hein? Abrid iɛeddan, j'ai vu la vidéo, tesɛa waqila 253 vues. J'espère que, d acu kan, ad wen-d-rnuɣ yiwen n ccɣel, c'est que ça serait bien, lukan ad tabonnim, akkagi, à chaque fois, teẓram belli atan tella la vidéo nniḍen tajdidt. Et en même temps, akken ad nwali anwa wigi i yesmeḥsisen, anwa ur nesmeḥsis ara. Voilà. Ok, ad tuɣal-d Lydia. Est-ce que... Semḥet-iyi, la connexion, il faut kan activer le bon. Ok, d'accord. Donc, nniɣ-am-d winna, c'est un exemple kan, d acu tella yiwet lḥaǧa, c'est que d ayen yeččur wul-ik, d ayen akken imi tefkiḍ la priorité deg wul-ik, d win i tɛebdeḍ. Et la priorité deg wul, normalement, ad tili toujours d Illu, d Ṛebbi i d amezwaru. Akka? Mačči, voilà, mačči d gma-k, mačči d weltma-k, mačči d argaz-im, mačči d tameṭṭut-ik, mačči, ilaq lḥaǧa tamezwarut akk, la priorité, c'est le royaume de Dieu, yakk Dieu. Yenna-k, cherchez d'abord le royaume et sa justice, tout vous sera donné par-dessus. Tageldit n Sidi Ṛebbi, kullec ad wen-d-yettunefk d zzayed. Amin. D'accord, c'est merci, fehmeɣ. Ok, amin. Yella kra usteqsi nniḍen? Tura xaṭi. Ok, ok, ad kem-ibarek Ṛebbi. Amin. Bon, donc, akkagi nfak tadwilt-agi n wass-agi, ad nɛeddi ad nesteɛfu. Donc, ad ɛawdeɣ i yagad ad smeḥsen i la vidéo-agi, akken ad tabonnim. U ma tesɛam isteqsiyen, yelha ad ten-id-tefkem. Tencouragim-aɣ-d akkagi, avec un commentaire. Ama yelha, ama diri, c'est pas un problème. L'essentiel, c'est que nẓer belli teslam i lḥaǧa-nni, ad nẓer ma tfehmem, ad nẓer ma yella, balak neɣleḍ, akka. Voilà. Donc, ad ken-ibarek Ṛebbi, ǧǧiɣ-awen lehna Lmasiḥ, ar tikkelt nniḍen. Allez, tanemmirt. Voilà, arrêtez la diffusion.